Mae John Pierce Jones a Dilwyn Morgan yn codi hwyl unwaith eto. Dechreuwch chwilio, bobl Cymru. Y tro yma yn gadael Abertawe ac yn anelu am dde o'r llewin Iwerddon. Iechyd da. Yr antur. Y dwys. Lle dwi'n mynd rwan? Tyd o dan non ta. Be? A'r digri. Wyt ti'n mynd o'r ffeir wyt ysa? A chi di cael grip. Codi hwyl. Fasgod y gamba. Be? A dim. Cyfres newydd yn cychwyn nos Wener ar S4C.